Dunggen ken i-subscribe mo ti kanal at masakbayan Ilocano Radio Drama. No kayat mo, iburay mo ti basit a pasamak ti biag mo. Kablaawan ka anak ko. Nakaturpos ka ni high school. Ipampanakkel ka launay, Faith. Agyaman Papang, agyaman unay. Oh, kasano nga rod anak ko? Agawid tan, tapno mangrugin ti pasken ni balay. Ha? Pasken, Papang? Wen, anak ko. Sigurado nga ita, nakasaganan dagiti makan ni balay. Kasano nga dagsagana, Papang? Kat adatamat dito eh. Ay na, siya kunti makaammo dita anak ko. Basta adapas ka ni balay, gapo iti panagturpos mo. Ha? Oh, apay akas lamas-mas daaw ka. Rabrabakan nakmat, Papang. Kasano ko mga dapas kan ijay, kat agpada tang adda ditoy. Kalkalpas lang ti panagturpos ko. Surprise, anak ko. Ha? Papang? Saan nagaputa duwata lang ang bibiyang? Kat saan ka nakabailan na sorpresahe? Iso nga umay kan anak ko. No kayat mo, ayabam dagiti gagayim mo. No mayat dalakit di. Tatalaga nga adapasken ijay balay. Anya anak, nasorpresa ka kadi? Unay-unay, Papang. Agasam, kinunsabos mo gayam daan ti Lydia, kanda giti kakasinsin ko, tapno agsagana da diti balay. Imbagak mutten ken ka anak ko. Surprise! Para da ito iti panagturpos mo iti sekundarya. Kaya't adapay may sa-sorpresa ken ka, Faith. Ha? Anya day ta, Papang? Uray anya ti kayat makurso iti kolehiyo. Isu ti adalem. Ha? Papang? Oh, apay anak. Di mo ka di kayat? Kayat ko, Papang. Kayat ko. Oh, apay nagsinay ka, Faith, anak. Adda ko kidawak, Papang. Kat sapay la ko matapat ganak. Anya dayta anak ko. Ibagam. Ikarik nga oray anya dayta. Ipaay ko ken ka. Kayat ko amaamuan ti maipapan iti ina, Papang. Pangaasim, Papang. Uray dayta la ko man ti ipaay mo a regalo iti panagturpos ko iti high school. Pangaasim ko, ma. Mas daawak no apay analiday ka, Faith. Rumbang kumana ragsak ka, Tamalaksid ang nagturpos ka niti high school. Pagadalan na kapay ni papang mo iti uraan niya kaya't mga kurso. Jose? Adda ka di parikot mo? Awan mat. Apay nga rin naliday ka? Di naksangamin patgan ni papang itikid daw ko kankwana. Ha? Kasano di nakapinatgan ngay? Di mo't pagadalin na kangarod iti kolehiyo nga uraan niya pa iti kaya't mga kurso. Saan amay papan iti dayta, Jose? Ada sa bali akid kidawag kankwana. Kat aging gaita. Jak pay amo no patgan na kwen no saan. Pasensya ka no napalabas ti sumagmamanungal daw. Sakbay nga ibagak ti pangadeng ko, anak ko. Papang? Sipod na adaan kay tinakam. Inka gumaak aliklika na mapagsaritaan ti may papan iti inam. Nang runa dudumdumngag ka. Papang, no talaga saan mo akayat nga ibaga kanyak ti may papan ka ni mamang? Saan ako nagpilit? Lipatan tala... Saan, anak ko? Saan? Husto ka?
Rumbang lama amwam tagpay sumay papaniti inam. Aklo nagkakayat ko nga ilima di tagnanayon. Ngam talaga gayam adumtang ti umno a panawan, amasapul nga ibagakken ka. Papang, Kat dayto yung ti umno a panawan, Faith. Dumngag ka, anak ko. Ta ibagakken ka ti amin, maipapan iti inam. ididamo, talaga nga awanan ti maamuak maipapan iti inak manang Emmy. Ngamkas iti imbaga ti amak, adda umno agundaway para iti amin abanag. Kat day di akanito ti umno agundaway, tapno maamuak ti amin. Agingga iti kabasitan a detalye maipapan iti inak, imbuksilan ni papangkanyak. Diyak amuno rumbeng nga agragsak, wenno aglidayak iti naamuak. Gaputa saan gayam ada kami ti legal a pamilya ti inak. No diket, naaddaan dalaeng iti limad a relasyon iti amak, idi adda iti pagilyan tayo a Pilipinas ti inak. No kunam nga inted ni Papa. Denggen ken subscribe mo ti kanala ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Ipanamman ti pusom iti komento. Mabalin nga adda ti kasinsingpet nga makangeg. Pang mo ti pakakonta kami ti inam. Anya pa lang aruter aramidam, Faith. Jose? Konta ka mo na. Diyak ka mo, Jose. Kasla adda amak ko. Anya? Unay kamot ken. Nagbayag nga inalman mo amaamuan ti may papaniti inam. Itataympod nun ni papang mo. Kan addan pakakontakam kan kuana. Maamak kan. Kasano da ita? Diyak ka mo, Jose. Pampanunutak namin ti imbaga ni papang. Anya nga imbaga na? Patibkarek ko makano ti pakinakam ko. No bilang kontakak ni mamang ko. Ni kano papang ti kang runaan ang masakitan no masakitanak. Ha? Ni, kasano da ita? Diyak mata mo. Isungarod ako nakakaslamot tan adda amak ko amang kontak kan ni mamang ko. Makamuditan, i-message ko ti inak. Talaga akayat ko ang mamam mo. I-message ko iti intod ni papang apang kontakak kan kuana. Naimbag nga orasyo. Siya ni Faith, ni Ben ti amak. I-send ko na. Aday ta, na-send ko na. Ay, Diyos ko, agtibtibayo ak. Ag-reply nga ta ti inak, iti pa nang i-message ko kan kuana. Sapay la ko matag-reply. Nangina ti bayad ti text message, di balasiw taaw. 15 pesos ti kada text. Iso asapay la ko ma, tag-reply ti inak. Sapay la ko ma. Faith, anak. Apay, anya tinapasamak? Apay ngagsangsangit ka? Papang. Lahat matan nga marakop ka kanya. Apay, anak ko.
Anya tinapasamag. Apay nagsangsangit ka. Papang, in-message ko ni Mamang. Kat, anya timbaga na anak ko. Isu ka di timakagapo. No apay nga agsangsangit ka ita. Uwan, Papang. Ibagam kanyak no anya tiimbaga na kang ka anak ko. Ibagam kanyak. Pinasakitan na kakaditi inam. Saan matkit di, Papang? Apay nga rub na agsangsangit ka. Kasanamat ngamin, Papang. Nabayag akailiw ko ti maadaan iti ina. Isu nga rod akinid daw ko kan ka nga ibagam kanyak. No kasano ang makontak ko ni Mamang. Faith, anak ko. Intorturad ko tinang i-message kan kwa na. Nabayag santo nag-reply. Upat sa nga oras. Kalpasan na. Haylang tin-reply na kanya. Faith, anak. Imbagak matken ka saan ka di. Agbalin ka kumaanatibkar. No talaga akayat mo amam-am mo ni Mamang mo. Narigat nga minti sitwasyon, anak. Imbagak matken ka. Adda legal a pamilya na. Iso pang nga asim, anak ko. Aganos ka. No talaga akayat mo amam-am mo ni Mamang mo. Aganos ka, Wan? Saan ka asumuko? Ituloy mo ti komunikasyon mo kan Kuana. Saan ka alapdan? Basta agbalin ka kumaanatibker, anak ko. Kaya't masawan, Faith, agtultuloy yung ti komunikasyon nyo nga gina? Wan, Jose, iso na laang ta. So magmamanong oras santo ag-reply iti text ko. Kas itay agsapa pay laang ang nag-text akan kwa na. Ngam ni, malaman, awan pay reply na. Amangan mo't no busy, Ayan na, aya. EJ, Colorado, USA. Ha? Amerikana ti inam? Half-half. Pilipina kano ti lolak ko na ni Papang. Ti lolok ti puro nga Amerikano. Kasta ka di? Wan. Mabait lang nga. Amangan ni Papang tinag-text. Ha? Jose? Ni Mamang ko tinag-text. Mabait lang nga. Basta ti-text na. Kasjay tinagbalin a set up mi iti inak manang Emmy. Pudno nga dan komunikasyon mi, ngam mabayag santo ag-reply. Kan uray na minsan, di nakman laki numusta. Kan tikang runaan apakasairan tiriknak, di nakpulos inawagan iti anak, kabayatan ti panagsinukat mi iti text message. Denggen ken i-subscribe mo ti kanala ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Ipanamman ti puso mi ti komento. Mabalin nga adda ti kasinsingpet nga makangeg. Ngam oray no kasta, naragsakan naklatan, nang runakat adamot latan ni Papang amang padpatibker itiriknak. Agingga adimteng ti gundaway, anakaawatak iti mensahe, anakaragsak launay. Ano dyan ko na, Faith? Agbakasyon dito Pilipinas da Mamang, Papang.
Kamaudyanan na. Agkita kami matlaangan. Oh, saan kayo kadi amaragsakan itimbagak, papang? Kunak, agkita kamin kan ni mamang. Tagbakasyon da dito Pilipinas. Anya kayo matan, papang? Apay analiday kayo? Saan kayo amaragsakan para kanyak? Maragsakan anak ko. Iso na lang ta. Madanaganak para kan ka. Ha? Apay, papang? Basta, at dadanag ko, anak ko. Iso adi mo kumaliplipatan tay bilin ko ken ka. Agbalin ka kumaan at tibkar. Anyaman ti mapasamak, agbalin ka kuma anatibkar. Maragsakan na para kan ka, Faith. Kamaudyanan na, agkita kayo mutlangan nga gina. Agyaman na, Jose. Naimbag ka pa, itamaragsakan ka adagos. Apaman anaamom tinapintas adamag. Ha? Anya ti kahit mo asawan? Ningamin papang. Nadlaw ko ang nagliday. Idinaamon na nga agbakasyon dito Pilipinas ni mamang. Kat kunana nga agbalinak ko makano anatibkar. Faith, kasayatan no tong palong matlat at ibalakad kan ni papang mo. Laglagi pam. No addaman ti talaga ang makaamam mo kun ni mamang mo. Iso dayta ni papang mo. Papang, husto ka din dahito akawas ko? Nakapimpintas ka, anak ko. Nakarkaron ang nagminar di kinapintas mo. Gapoy ti kawas mo ita. Si kamot, papang. Bula, anak manan ako nak. Saan man, Faith. Talaga nakapimpintas ka, anak. Balasang ka talagan. Kat nalaos ti panagyaman ko iti namarswa, tanapadakkel ka anasayaat. Nga oray sisyak lang tinangbiag kan nangaywan kan ka. Sika ti the best father para kanyak, papang. Kat agyaman ak unay. Anya ngay, husto ka din dahito kawas ko ang makisinarak ka ni mamang? Uhen, anak ko. Bagay mo launay. Faith, anak. Paibilin ko, ha? Agbalin ka natibkar. Papang? Anyaman ti mapasamak, anak ko. Patibkaram ti pakinakam mo. Katno bilang laeng, awagan na kumadagos, Faith. Hi, mamang. Shh. Ha? Please, di na kawagan iti kasta. Ha? Tita ko nam kanyak. Di na kawagan iti mamang. Apay. Anya ti makagapo. Tadiyo kayat nga awagan kayo iti... Oh, come on. Saan ko man natangkan ti ulom? Call me tita. Kasta ti kayat ko. Sige. No, isutik ko na yo. Tita. Kasta ti kayat ko. Katsakbay ayam amo kay ti asawa kan anak ko. Ipagpakaunakon. Kaanakan ka, kat ikitnak. Anya? Sapay la ko matanalawag kan kadayta. Okay, sumurot ka kanyak. Tayam amo kay ti pamilya. Ngam tandaanam, kaanakan ka,
kat ikitnak. Diyos ko, nagsakit matanda ito'y mapaspasamak kanya kita. Diyak pulos ni namnama akas to'y ti pagpanagan ti panagkita mi iti inak. Nagsakit. Mga asim, Diyos ko. Ikanak iti kirad ti pakinakam. Asumango iti pamilya ti inak. Babaan iti panagpamarang ko akanakan na. Hindi na kumabaybayan. Diyos ko. Kadagiti amin a panaggiduron, panagbutengken panagpakawan, an napasamak ita a kapitulo. May salaeng tipulos, tipusot inaket saan pulos a madadael, uray man no idi ay adayo a pagilyan, no sikat ti adda iti kasasaad na, ano ngay ti pilien mo? Agyaman kami kada kayo iti panangdangadang. Nagsardeng daytoy a kapitulo ngem saan paya pulos a patingga dagiti istorya. Umay manen dagiti baro arikna, baro a panubok ken baro a pagwadan. Saan yo alipaten a sumurot iti sumaruno a kapitulo. Jesus, maladawak sa matin iti pagkadalan. Saan kayo titulong para iti anak ko? Sumawan karbangan nyo ang manguyaw kan bang tagibasit kan kuana. Makiap-apan sa mat ni nanang. Nanguna nga awan basot ti anak ko. Ispasan ang mga kauyawan nyo. Amok na niya ti mapaspasamak. Kano asino ti kasubang ni nanang. Di mo latan ikaskaso no anyaman tinangag mo, Larry, anak ko. Nanang? Maan kakit din. Tama nga numala daw ka iti pagadalan. Ay? Larry, saan aron ba nga agsinsen na ay kakit din di tasangwanan ti grasya? Kit-kita umot anak kadasaran ti makandi talamisaan, anak ko. Saan aron ba nga agsinsen na ay kakit di dita? Ha? Pasensya ka, nanang. Adda lang amin. Ay? Adda ti? Anya day ta, anak ko. Apay aday mo ituloy nga ibaga. Awan, nanang. Baybayan yun. Ay na, sika talaga. Umay ka man. Ipatpatag ka unay, anak ko. Kat ikarik nga aramidak ti amin para kan ka. Patpatgan ka unay, anak ko. Nauyong ni nanang mo anya, Larry. Saan Nagsingpat tupay ni nanang. Saan nakngaungungtan? Nauyong ni nanang mo. Imbagak lang nga roda na sana nauyong ni nanang. Isunti kasingpatan nga ina. Di mo amuti bagpagam. Kasano ko mangagbalin ang nasingpat ni nanang mo? Kat kanayon ang makiapa? Ha? Anya ti kaya't mo asawan, Pam? Kanayon ang makiapa ni nanang mo. Nagaduti ka apa na. Aduti ka ginura na. Saan naman nakiapa ni nanang? Oh, saan mo ngay sakit ni nanang mo, Larry? Talaga aman nakiapa ni nanang mo. Mapanagnakak dayta. Saan ka mataman nakiapa? Saan ka din, nanang? Ha? Apaya ka sa tibagbagam, anak ko. Ibagbagada nga mi naman nakiapa ka kano? Ado kano ti kaginuram? Larry, anak ko. Diyak kaya't ti aglibakan ka. Aklunak aman nakiapa ah. Ha? Ngamgapo dayta itinalabas a panagayat ko kan ka, anak ko. Iso ang mairubo ak no kwa. Nanang?
No siya lang ti pagchichismisan da, awan anyaman na kanya. Kabailak nga irusok ti amin nga ibagada maipapan kanyak. Uray ikuspildak, awan anyaman na. Ngam no iraman dakan, sabalin asaritaan day ta anak ko. Ha? Ano ti kaya't mo asawan, nanang? Sana balin asyak ti pagsasaritaan da, Lari. Ibagada no anyaman ti kayat da nga ibaga, maipapan kanyak. Ngam no ti maipapanan iti kinataong ti pagpiestaan da pagsasaritaan. Sabalin asaritaan day ta kunakmat. Nakasagana ak amakipin natay no maipapankan ka anak ko. Awan apulos ti kabutan ko. Ididamo, jak maawatan ti kayat asawan ti inak manang Emmy. Mas daawak no apay asang kaibagana, ano siya kun ti mapagsasaritaan, when no tupiko dagiti kalugaran mi, nga awanan ti amuda nga aramiden no saan at ti agchismis, talaga nga iyapanak kanon. Tiga po na ngamin, ti kinaawan ti amak manang. Ididamo, kasla awan mo ti anyaman na kanyak, nga awan ti nabangunak nga amak. Ngam idi adda akon iti maudi atukad ti high school, nang rugi mo ten asapulak ni tatang ko. Itaman pa yung agdamag ka may papan iti day taabanag, anak ko. Kaya't ko lang nga maamuan kayan ni tatang ko, nanang. Ha? Oh, apa di kag taga rin, nanang? Apa di may baga kanyak no sa dinotayan ni tatang ko? Lari anak, pangaasim. Saan mon asapulan ti amam? Ha? Ngam apay, nanang. Itian niya aga po. Adda karbo nga kamang sapul ko ni tatang, saan ka di? Anak. Pangasim tayo bagam kanyak no sa dinotayan ni tatang ko, nanang. Kaya't ko maamuan ti may papankan ko na. No, kasta di kuna ni nanang mo. Rumbang lang araumam, apok. Lolo? Sana rumbang agpilit ka, Lari. No, kaya't ni nanang mong agtalinaid a palimad kan ka ti amin. Iso ti masurot. Denggen ka ni subscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti uray basit, abagi ti istoryam. Iti kasta ti norte sa uyo. Madlaw nga daam mo yung may papaniti amak, lolo. Lari, apok. Apaya di yung kahit nga ibagakanyak tipod no, may papaniti amak, lolo. Itan niya aga po. Kaputa kayat ko protektaran tirik na ti inam, apok. Anya? Tilatan inak? Kanayong latan ni nanang di kayat yung protektaran? Siyak, saan dak ka di apang panunutin, lolo? Lari. At damat riknak, lolo. Masaksakitanak tong galawagan da kiti bastardo. Wano batak ti kawayan. Numapiasan nyo kahit nga ibaga kanyak ti pudno. Ulitek. Numamwam man ti pudno. Kasayaatan no ti inam ti pagtaudan na. Saan ka tasyak? Sapay la ko mata maawatam dayta, apo.
Alaman, apok. Agawid kan. Tamang anod na ni Jay Balayo ni nanang mo. Tsaka tagawid, Lola. Anya, anay, apa yun? Numabalin ko Lola. Maturugak pa lang dito'y balayo ko ni Lolo. Ay naapok, sigurado ang madanagan tiinam do saan kang agawid. Naimbag kumano nagpakada ka kenkwana. Lola? Apok, tandaanam na ito'y nga ibagaken ka. Noan niya man ti mapaspasamak ita. Sigurado ang malawlawagan tumatlaang. Patyanak kuma, apok. Lari anak, pangaasim ko matamangan kan. Lumami isan timakan. Sana ko namangan, nanang. Idalimanot yung nagitimakan ngayon sa gana yung. Papapasan na ka di, Lari? Di mo kaya timangan? Tapno mapapasan nak? Gaputa jak ibagbagakan ka ti kayat mo amaamuan? Kasta ka di? No ibaga kawin? Ibagayo ka din tipod no, nanang? Anya? Apay nga minadiyo ibaga kanyak tagpaiso, nanang. Apay adiyo ibaga kanyak ti maipapanitamak. Gaputa saanan arumbang amaamuam ti maipapankan kwa na. Ano saklatan ti maawagan iti bastardo? Uno batak ti kawayan? Kasta ka di, nanang? Ha? Sino ti mangibagbagakan ka iti kasta? Ibagam kanyak, paitamot laeng. Apamida? Kasta ka di? Lari? Kasta ka di, ha, nanang? Apam dagiti mangibagbaga bastardoak? Asyak kat batak ti kawayan? Kalpasan na? Pamadyan na kasaan ka man nakiapa? Kasta ka din ipagwadan ngayon na, nanang. Pangaasim, tasan mo a questionaran ti panagbalin ko ngayon akan ka, Lari. Tasan mo nga amunoan niya ti insakripisyo. Tapno ang balinak lang nga nasaya at ngayon na. Pangaasim ko ba? Nas naawak itikas jay nga imbaga kanyak ni nanang ko, manang Emmy. Ngamjak ingkas kaso, katriming bawlat tatigagar ko amang sapol iti amak. Gapo iti dayta, nagbalinak asukir. Masansan idi asa anak asumrek iti pagadalan, nga uray no graduating akon iti high school. Kat nasumok kumeten tinaginom iti arak. Ngam ni nanang, di nakpulos inungtan wenno binaybayan. Nakarkaro ket di at tinarabay nak. Ngam di namutlat ta imbaga kanyak, ti kayat ko amaamuan. Unayan di kastengar aramidem iti bagim Lari. Anyat mapaspasamak ken kaya anak ko. Apay akasimot ken tiar aramidem. Batandak! Sandak! Ngayon gaman! May bandak latan!
Sa anak to matlang, anapatag ka na kayo. Saan da kong ngigas ka to? Panawan daklat ng dinoy. Saan? Saan ka panawan, anak ko? Asikasun ka. Shakti inam. Katrumbang laang nga asikasun ka. Matitikas tangar aramido mapok. Agtutubo ka pailaan. 16 lang titawan mo ngam naglaing kan nga ginom. Tirigat na. Saan ka kanupay na sumsumrag iti pagadalan? Kasanupay nga agturpos ka iti high school ngay. Oray saan ako nagturpos, lolo? Anya? Di ka di masayangan iti sakripisyo kan kati inam? Di mo ka di mapanunot ti rigat na amang mangged, tapno maipaay na lang ti amin akayat mo? Saan nga amin akayat ko katimpay na, lolo? Amuyo dayta? Lari, No kayat na ngailindag ko ti biyag ko. Rumbang lang nagpudno kanyak. Ibaga na kanyak ti kayat ko amamuan. Nasaya ata nakariingkan. Ha? Ala, agrobot ka. Adda papananta. Sa dino? Maamwam tumatlaang. Alan, ingka agrobatan. Masapul a masapata. Ta medyo adayo ti papananta. Apay nga data dito pagbaludan. Kaya't mo amaamuan ti maipapan iti amam. Saan ka di? Ha? Di mo't papapasan, nak. Gaputadyak kayat nga ibagakan ka ti maipapan iti amam. Pues, maamuam itanti amin, maipapan ken kuana. Anya? No adda dito iti amak? Kaya ta sa hunday ta, nakabalod dito eh. May isa da ito'y amakagapo. No apay ajak kayat amaamuam ti amin. Ngam gapo ta ti bagimatan amis mo ti daddadaalam gapo iti palimad ajak kayat nga ibagakan ka. Kasayaatan no maamuamon ti pudno. Nanang? Dayta balikas. Nabayag adinak inawagan iti kastalari. Gapo iti panang papapas mo kanyak. Ha? Imbagakon kan kay di pailaan. Nakasagana ak ang mga ramid iti amin para kan ka, anak ko. No kasapulan nga ibwis ko ti biyag ko para kan ka, aramidak. Gapo tay patpatag ka nga, anak ko. Ngamno si ka na mismo di mangdadaal iti bagim. Gapo iti panang papapas mo kanyak. Diyak ka maalan nga aklunan na ita. Isong agsagana ka. Taitamot lang. Masungbatan ti saludsod mo. Maamuamon ti amin. Tirikrik na iti daytoy a kapitulo ti panagduadwa, panagbuteng, ken panagsakripisyo ti maysa nga ama iti dayo. A isumet laing tirikrik na dagiti adupay nga agsapsapol iti biyag a masansan. No sika tinapilitan a mapada iti ganito, masapul kapay laeng kadi nga agtuloy, agyaman kami kadakayo iti pananggeg. Daytoy a kapitulo ket napalpas, ngem dagiti leksyon ti biyag ket agtultuloy amang tudo. Sumurot manen kada kami iti sumaruno a istorya amang pabileg iti pusuyo. Oh, apay Ethel, anya ti problemam? Apay adi mo kaya tapalubusan nga agabrod ni Mickey? Saan mat nga iti kasta, mamang? Ngam amuyo mat akaan anak ko pay laeng.
Marigata nak nga gunay no. Ay na, saan arason day tatapno lapdam kit din nga aga-abroad ni Mickey? Di ka katagyaman no maka-abroad tapno sumaya at ti panagbiagyo. Mamang? Kan maysa, no kaduam amang taripato iti impas ngay mo ti pagparparikutam. Adaak mo ditoy. Agkaabay laang mo ti unit nga abangan tayo. Adaak mo tamang kita kan kano bilang laang. Iso nga awan ti parikot. Sana rumbang alapdam nga agabrod ni Mickey. Tapang panunutan na laang ti pagsayaatan ti pabilyayo. Di mo kumamutan imbagakan ni mamang ginagsaritaan ta, Mickey. Anya nagsaritaan? Di may papan iti imbagak anasay-saya at no di kan agabrod. Apay anas ka nga ibagampay lang ka ni mamang. Anya kumatidakes na nga, kat inakmat ni mamang. Naibkas ko lang matiriknakan ko ana Ay. Apay aya? Kinasarita nak namin, kat sidsidiran nak. Apay ka no adi ka palubusan nga agabrod. Ha? Saan ka mo talapdan nga agabrod, Mickey? Tikid daw ko laeng, saan ko mga ita, takaan anak ko. Ethel, isuntumot lang nga iso. Iso kasayatan nga ipagnakon dagiti papeles ko, tapno maka-abroad akon. Palubusam latan anak kau. No parikot tikad kadwam. Agnaud kayo ni taapukok dito'y balay. Tatang, saan ko mo tamabali na basta panawan latan ti renrentaan mi apag nanaudan mi? Nang runak at madanagan ni Mickey, tawan kadwa ti katugangak. Sa bagay mo't kit di Maawatak mo't di asawam. Ay, Apay ang nagsinay ka itinaunag. ay, awan tatang, di daklatan ni kaskaso. Adala ngamin dagiti banag adyak maliklikan a panunutan. Mamati ak ang marisot no anyaman dagita apagparparikutam Ethel. Di napatag, di ka umibot iti namarswa. Di nakabaybay anti Diyos, anak kau. Naornusan ti amin na masapol ko. Flight ko lang ng Orayak. Mickey, Napintas tagbalin na trabaho ko di abroad, Ethel. Maipakat ko tinadal ko. aganad ka ijay ha? Aganad kayong matapanawak dito Di mo baybayan ta anak ta. Kastamot ni mamang. Wan, di kagdanag. Kanayon nalaglagi pa nga isong agabrudak tapno manggad. Kaya't kayo nga iaon itirigat. Agyaman ak no kasta, Mickey. Laglagi pam akanayon ti imbagakan ka Aganad ka ijay abroad. No pa'y maikawaak, takaan anak ko kat ngarod idi. Awan tinaramidak no di ti tumuluklatan iti panagabrod ni Mickey manang Emmy. Kagiddan ti panangasikasok iti anak mi. Isumat ti panangasikasok kan ni mamang, ta isukat ngarod ti bilin ti asawak. Amin dagiti gagayam ko, ibagbagada ang nagasatak. Gaputa na pintas ti trabaho ti asawak iti abroad. Agbalin akon ang naginawa,
banag aninamnamak met. Ngam kalpasan ti 10 atawan akadana ijay abroad. Agbayad manan iti pagadalan ti anak ta, Miki. Namnamaak ti ipawit mo Tapno ada inayon ko itinatgadak a pagbayad ti anak ta iti pagadalan. Imbagak matandan ka, Ethel. Pasensya kan da sa anak ang makapaw iti ta. Isong ay remedyong kumapay lang ti magastos. Miki, anya ngamin talaga ti mapaspasamak. Apay ka na yun akasta. Anya ka matan, Ethel. Amumot asaan analaka tagtrabaho dito abroad. Kasano ako na asaan analaka? Di mo't sika tinagkuna nga iso adita ti kayat mo apagtrabahuan? Tapno nalaklak ka adumuras ti panagbiag tayo? Ti panagbiag mi iti anak mo? Unay kakit din Saan ka kumangagsaw iti kasta, Ethel? Maawatan na kumamot Apay, ti kunam. Di ka maawatan, Miki? Kanayon nga awatan ka. Sa nga pulon atawan nga agtrab-trabaho ka dita. Ngam adda kami pay lang nga agina dito'y sigod aren rentaan ta. Ethel. Sa nga pulon ti tawon ti anak ta. Namidwa pay la nagkita kayo. Namidwa pay la nagbakasyon ka. Tirigat na. Manipod na addaan itinakam ti anak ta. Kanayon latan ang makibuybuya iti telebisyon iti ayan ni mamang. Tangamin, awan man lati bukod tayo at telebisyon. Ngam nagreklamo akadi? Saan apulos, Miki? Isa adi mo kunaan, adi ka maawatan. Umdas ka din day ta entered ko kwarta, anak ko. Wan tatang, adamot urnong ko iti panaglaklako kadagiti agduduma cosmetics. Ethel, anak ko. Ay. Amo kamasyan kayo iti kasasaad mi iti apo ko yo tatang. Ngam di kagdanag. Mangmanggedakmat. Babaan iti panaglaklako kadagiti nagduduma cosmetics. Isong adalat ta pangalak iti pagbiag mi iti anak ko. Apay di katugangam ngay. Di nakalakit din matulungan kat para mo't iti apo ko na. Kanain nga ibaga na nga awan kwartana, tatang. Anya? Ngam amok. Dakdakkel ti ipatpatulod kan kuana ni Miki. Ngam kada kami nga agina. Anya? Saan la aday ta? Nakumpleto ni mamang ti appliances na. Idinto tada kami nga agina. Ultimo telebisyon na pagbuyaan ni Ronnie Boy nga anak mi kat awan. Iso abid do timbagbaga dagiti gagayam ko. Agumin awat ibiyag ko. Gaputan na pintas ti trabaho ni Miki iji abroad. Dakkel abid do, tatang. Apay, Ethel. Naggapuam. Alas 8 ni tirabi ingam itakala nga sumangpat. Pasensya kayon, mamang. Sinarak ko pa'y namin dyan nagbayad iti inutang na cosmetics alako. Sigurado ka? Amangan ba no sa bali ti sinarak mo? Ha? Agpanunot kan agbain ka kumamot no bilang laeng, Ethel. Nakakaasi di anak ko amang manggad iti abroad. Panunutom kumamot ti rigat kan sakripisyo na amang manggad iti adayua. Mamang, awan ti dakas nga aramidak. Saan da ko mapagpanunutan iti dakas? Ay, kat nasaya at no agpaisoday ta nga imbagam, Ethel. Nalangarudan, ingkabagkatan na ni Ronnie Boy ang nakaturog iti sofa di tayan ko. Takayat ko matanti agina na. Uwan, mamang. Imbes ko mamakailanak mo. Una yan ti katugamak. Awin. Diyak lang pagarot nga dagayam dakas nga atap na kanyak. Una yan.
dito'y balay. Ha? Kuha anak ko. Saan ta mata kasapulan ti TV? Saan aya, Ronnie Boy? Adda ko mamot TV ta, mami. Takno dito'y akong balay nga agbuya. Saanan aditayan ni Lola? Apay anak, di mo kayatan ti makibuya di tayan ni Lolam? Kayat ko lat damat, mami. Ngam may mayat ko man o damat TV ta. Awan pa Apollo sa appliances ta, mami. Ngam di tayan ni Lola. Adda pa'y fridge na. Washing machine kan computer. Ronnie Boy anak, saan ka latang nagsapol iti awan? Ano santano anya ti adda? Tinasayat anak ko. Ingkakit di agdigusen. Tasyak, isaganak pa'y dagiti lakok nga i-deliver ko. Alan, mapankan anak ko. Kasla imposible a panunutan, ngam agpaiso manang Emmy. Nabayag nga da ijibalasiw tao ni Mickey nga asawak. Ngam nagtalinaed kami lata iti balay nga ababangan mi. No anya ti alikamon mi a pinanawan na, isulat ta. Tinainayon laeng kat dagiti naipundar ko, kabayatan ti panaglaklakok iti cosmetics. Ngam iti ayan ti katugangak, kumpleto ti alikaman na. Malaksid nga da computer na, nginginaan pa iti cellphone na. Tila ang ipatpatulod ni Mickey kada kami nga agina, kat ti pagbayad mi iti abang, kan ti pagbayad ti anak mi iti pagadalan. Ano maminsan, kat siyak pa'y ti mangibaklay. Agingga akalaat asimmangpet ni Mickey, adi na kami manla pinakaamuan. Apay adi mo yung baga-sumangpat kagayam. Ay na Ethel, kalat namin daytoy. Isasaan kayo na napakaamuan. Kas makita mo't may sala nga bagti imot ko asimmangpet. Apay amin, anya tinapasamak. Mabalin ka di Ethel. Saan ka kumanyag damag pa'y? Mabisinak. Ada ka di makan? Ada. Naimbaglaangan ta nagluto ak itay. Tano saan? Awan ko matikanam. Ay, mabisinak ka talaga Ethel. Idasaranak man iti makan. O sige, mabitlaan. Darasam mabisinak ka talagan. Kalpasan ng mga anak, kaya't kunti agina na. Mamang, mabalin kayo kadi ang makasarita? May papanitian niya. Agdua bulanan manipod ka lahat asimangpat ni Mickey. Inal daw pa rumrumwar. Ngam di naman ibagbagano sa dino ti papapanan na. Amuyo ka din anya ti mapaspasamak? Ne, hapay ngaya siya ti pagdamagam. Anya ko mati amukay. Da kayo ti agdandan na siya ka ti pagdamagamon. Ha? Kuha ngamin. Ang mga nooda na ibagana kada kayo, mamang. Ay nahawan ti bagbagana kanyak. Kano adaman, anya kumaka po nga ibagakan kangay. Anya? Iso mabalin ka di Ethel, saan man na siya ti palutputam. No anya man ti mapaspasamak kada kayo agasawa. Awan ti bibiyang ko dita. Sigurado ka kaditi ar-aramidam, anak kao.
Wan tatang, kayat ko amaamuan noon niya tiyagpaiso. Ay, oo na yan. Andyan ti mapaspasamak kada kayong agasawa. Talaga ngamin anakaro ti panagtibayok tatang. Marikriknak, adda milagro ngar aramidan ti asawak. Etel. Amuyo mat ti panagsaksakripsyok para iti estado mi. Para iti anak mi. Para iti pamilya mi. Iso adidak mat siguro mapabasol. No kasto'y ti aramidak ita. Malangarod anak ko. Magandad ka Amangan kit dinon niya ti mapasamak. Makamuditan tatang. Basta paliiwak ni Mickey. Surutak itinaliman. Dayjayan ni Mickey. Di na amo ang nasurutak itinalimad. Sino nga tatyag na iti balay apagturungan na? Dayjayan, nagtuktukan iti balay. Ne, lalaki mo tinanglukat iti ridaw. Sino nga... Diyos ko, naging nagakda iti bibig. Iti lalaki ang nangilukat iti ridaw. Anya ti, kaya tasawan ti nakitak. Sino ti lalaki aga in nagak ti asawak?